Rüyada meşin yatak görmek. Nablusi radıyallahu anh demiştir ki, rüyada görülen meşin yatak bir kadının hizmetçisi, onun sırlarına vakıf olan ve onları insanlardan gizli tutan şerefli bir kimseye delalet eder. Bazı kere de meşin yatak görmek, zevciye, hizmetçiye ve evlerin gizli hallerine delalet eder. Rüyada meşin yatak görmek, kişinin sırlarını söylediği ana baba gibi en yakın kimselere de işarettir. Meşin yatak, erkek ile de tabir olunur. Bazen de meşin yatak görmek, evladı iyalin yediği mala delalet eder. Rüyanız sizin için hayır olsun. Daha farklı rüya tabirleri için kanalımıza abone olmayı unutmayın.